Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Dimans le 7 Zen. Nou demar bilten avek bann gran tit. Lasosyasyon bann fermye in kondann latak ki'n annan lo en travayer laferm Bangladesh Anse Royale e lapolis in aret de sispe dan sa lensidan. Minister responsab pour lanplwa in dir ki akoz sitiasyon pandemi COVID-19, in ganny bokou plis laplikasyon sorti kot bann biznes pour aret fer travay zot anplwaye. Legliz Katolik i anvi ki manm piblik i planifye pour lavenir pour kapab sirmont problenm ekonomik asosye avek kriz COVID-19. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Lapolis in aret de sispe dan en lensidan kot en travayer laferm Bangladeshi ti ganny atake yer swar Anse Royale. Sa zonm in admet lopital e son kondisyon in ganny dekrir konman stab. Antretan, lasosyasyon fermye in dekrir sa kalite aksyon konman deplorab. Dapre propriyeter laferm Geoffroy, Jean-Paul Geoffroy, i dir ki ti ganny met okouran par son bann travayer lo sa lensidan ver 8h20 diswar yer. Trwa son travayer Bangladeshi ti deside al aste manze an deor e asiz obor legliz Anglikan pour manze. Se a sa moman ki en group garson ti apros zot e konmans ensilte zot. Letan ki zot ti pe vin agresiv, de ti ganny sans tay kot lopital e lot ti diriz ver laferm. Zot ti zwenn li dan semen e atak li. I pa'n ganny sans arive, malerezman, zot in catch up lo li, zot in tap li ek baton, in tonbe, e vwala, zot in ansonm li ater enormeman. E son lavi in sove par sa lezot de ki ti'n pran refiz dan lopital, in telefonn lo kan. E larestan in vini, son bann koleg travay, in kapab vin sov son lavi. E ler in vini, sa de ti annan trwa Seselwa ki ti pe atak li. Enn in sape sove, zot in resi atrap de, e zot an detansyon lapolis. So, i ase obvious ki en hate crime, zot annan, i annan baz rasis sou li ladan, parski sa bann langaz ki ou pe ganny dir ki ganny servi, sa byen note, pa premye fwa i arive sa. Nou tou Seselwa, a en pwen, nou konnen pour dir konman bann travayer etranze i ganny maltrete dan pei par serten group dimoun, pa tou Seselwa par kont. Lapolis in konfirmen ki de zonm in ganny arete an koneksyon avek sa lensidan. Sa travayer Bangladeshi ki aze 29 an in admet lo Duthie Ward avek mazorite blesir dan son latet, me son kondisyon i stab. Msye Geoffroy i per pangar sa sitiasyon i kree lafreyer ant son bann lezot travayer. Me i malere in ariv pour mwan, i montre konsernen parski i afekte mon biznes, i afekte nou livelihood an antye sou li. Moralman, i demont nou parski pa zis mon biznes, lavi en travayer i pli enportan. I destabiliz zot mantalman, e zot efreye pour zot al laboutik parski zot en imen, zot pe viv isi, zot pa vin zis travay, zot bezwen manze, viv, socialize en pe, detann en pe, ler dan zot zour konze, dan Dimans, zot kontan al bor lanmer, enjoy en pe, dan aswar. Mon pa egzize, mon pa lock zot dan en kaso aswar, zot lib pour zot al laboutik, al rod en keksoz manze, ozordi zot pa le manz manze lo kan, zot le en take away, parey in arive yer swar, i le en chicken and chips, zot al aste, zot manze. E sa i efreyan pour zot, zot per. Lo son kote, Chairman Lasosyasyon bann Prodikter Agrikol, Dokter Barry Norris, in dekrir sa lensidan konman deplorab, vi ki sa bann travayer etranze pe kontribye bokou dan sekter lagrikiltir, ki enn bann sekter kle an se moman. Nou war pour dir Sesel i annan en gro mank dan travayer ki kiltiv later dan nou pei. E ozordi nou annan bann etranze, an partikilye an gran parti se bann Bangladeshi, ki pe ede pour soutenir nou prodiksyon lokal. E ozordi sa ki'n arive i tre deplorab. I degoutan, e pour en pei ki nou annan en long standing relasyon ek en pei parey Bangladesh depi, mon krwar, depi 1983. E en pei ki nou annan en repitasyon konman en pei ki peaceful, en pei ki akeyan. Sa ki'n arive ek sa travayer Bangladeshi i vreman deplorab e i malere ki sa i kapab menm tarnish nou zimaz konman en pei ki an sekirite pour nou bann etranze. COVID-19 in anmenn bokou boulvers isi Sesel, preske tou biznes in ganny afekte dan en fason oubyen lot avek sa pandemi. Depi Mars, Minister responsab pour lanplwa in ganny bokou plis laplikasyon ki labitid pour anplwayer fer aret travay zot anplwaye. E sa minister in osi ganny bokou konplent sorti kot bann travayer. Sitiasyon ankor i vin pli difisil sa bann dernyen semenn, avek COVID-19 ki fer ki lendistri touris in forse fermen, bokou biznes e zot anplwaye in ganny afekte. Depi Mars, Departman Lanplwa in anrezistre plis ki 1500 konplent ki travayer in fer kot zot anplwayer, e sa i pour diferan rezon. Nou kapab dir depi Mars, ti annan plizyer konplent ki nou'n gannyen. Ti annan sa sitiasyon special leave, kot travayer ti pe fer demann pour zot ganny zot special leave pour sek zot zanfan dan lakour, kot lanplwayer pa ti pe aprouve. Ti annan anplwayer ki pa ti pe donn travayer zot lapey pour bann zour ki zot ti dan lakour. Annan konplent kot lanplwayer in termin lanplwa en travayer lo probasyon, malapropo. So, i annan diferan konplent. An tou, nou kapab dir nou'n ganny apepre en 1500 a 1800 konplent depi ler sa sitiasyon COVID in konmanse. I annan konplent ki nou'n kapab adres li vitman. I annan konplent ki nou'n war nou bezwen al lo site, vwar ki vreman sitiasyon. I annan konplent ki nou bezwen call in sa lanplwayer, asize, diskite, negosye. E so, nou annan bokou konplent ki'n antre. Apar sa bann konplent, Departman Lanplwa in osi ganny bokou laplikasyon pour anplwayer fer aret travay zot anplwaye. Depi le 20 Mars, i annan 27 laplikasyon pour redundancy. Ziska prezan, trwa in ganny aksepte, e sa i konsern travayer etranze. Wit aplikasyon i dan staz negosyasyon e 16 lezot ki zot pe konmans travay lo la. Sa 27 aplikasyon i konsern 70 travayer Seselwa e 187 travayer etranze. Sa bann biznes ki pe demande pour fer aret zot travayer i pa zis dan tourism, me osi lezot sekter. Nou kapab dir nou plis demann i pe sorti an se moman kot bann sekter tourism. So, ler nou pe dir tourism, i include son lakomodasyon, son food services. Savedir sa i pou kouver lotel, e osi pou kouver guest house, e pou kouver restoran. Apre ou swivi, ou ganny lakonpannyen konstriksyon. E nou menm annan lakonpannyen transportasyon. Sa nou pe koz en pe lo bann omnibus, kekfwa ki ti annan kontra avek lotel, be la prezan napa kliyan. OK? E nou menm osi pe ganny detrwa laferm. E laferm ki ti prodwi bokou, nou annan ki'n apros nou, e zot pe demann pour fer redundant serten travayer. Pa tou, pa pe ferm zot biznes net, me sa kou pour zot depans lo zot travayer etranze ki zot annan, zot anvi redwir. So, nou annan detrwa laplikasyon. Stimoni in dir ki akoz sitiasyon i konplike an se moman, i annan en posibilite ki biznes i fer aret plis travayer apartir mwa prosen, e in demann pour travayer ki ganny fer aret travay pour vin kot minister pour verifye si zot anplwayer in respekte lalwa ler in fer zot aret travay. En lanplwayer pa kapab zis ozordi a demen leve, dir ou babay, pa vin ankor. I annan en prosedir ki bezwen swiv, e i annan bann benefis anba lalwa ki sa travayer i due. E mon ankouraz tou bann travayer, a kel moman ki zot pe ganny dir arete, pran kontak avek lofis Departman Lanplwa, fer sir zot konnen si zot drwa pe ganny respekte. Apre ki Qatar Airways in anonse ki zot pe fer arete omwen 9000 travayer dan zot bann diferan loperasyon atraver lemonn, i paret ki biro sa lakonpannyen isi i osi parmi. Msye Monnaie i dir ki Departman Lanplwa pa'n ganny okenn demann ofisyel sorti Qatar pour fer aret travayer parey lalwa in demande, e ki zot in konn sa plito apre ki travayer in vin kot zot. Up to date, nou pa ankor ganny okenn keksoz formel sorti kot sa bann lakonpannyen aeryen ki zot pe redwir kou oubyen lakantite travayer ki zot annan Sesel. Me par kont, nou'n aprann lo medya sosyal ki en lakonpannyen partikilye, Qatar, li ti'n fini koz ek son bann travayer e met devan zot ki i annan lentansyon downsize, savedir redwir lo lakantite travayer ki annan. I annan travayer ki'n apros nou, baze lo serten konversasyon ki zot in gannyen, e zot in ganny demande pour zot exit lo serten kondisyon. So, Minister Lanplwa pe investigate sa case, kot si lanplwayer in byen swiv prosedir pour fer arete travayer, oubyen si i pa'n byen swiv prosedir, aksyon legal pou ganny pran. Prepar bann fidel pour kapab fer fas avek problenm asosye avek lefe pandemi viris korona lo nivo sosyete, lekonomi, i mesaz ki Legliz Katolik i anvi pase. Sa ti konmanse dan en rankont piblik ki ti fer kot legliz Sen Michel, Anse aux Pins, Zedi apremidi. Sa aktivite ti permet bann ekonomis, biznesmenn prive e manm piblik pour fer sizesyon lo ki mannyer zot kapab fer bann aktivite ekonomik ki pou benefisye zot pandan sa letan difisil, san ki zot neseserman bezwen depann lo lasistans Leta toultan. Anviron en senkantenn dimoun ti asiste sa rankont organize par parwas Sen Michel pour prepar dimoun dan sosyete fer fas avek lenpak ekonomik ki pandemi COVID-19 pe anmennen. Parmi bann dimoun ki ti fer prezantasyon ti Gaffar Yacoub, en ekonomis e osi en biznesmenn, André Rassoul, en lot biznesmenn, e Alvin Laurence, ki sekreter prensipal pour redwir lapovrete dan Minister Zafer Lafanmir. Dan son prezantasyon, Msye Yacoub ti dir ki dan sa letan difisil, swivan pandemi viris korona, i enportan ki tou dimoun i vin ansanm pour ed kanmarad e met lide ansanm lo fason ki zot kapab ede pour diversifye plis lekonomi nasyonal olye depan zis lo tourizm. Mon ti a kontan ki nou resey vwar koman nou kapab reviv en kou sa bann cash crops ki nou ti abitye annan, konman kopra, cinnamon, lavani, patchouli. Annou swazir sa ki lokal, as opposed ki enporte, silvouple, pour nou kapab, konman ou dir, konserv en pe nou deviz etranzer. De son kote, Msye Rassoul i krwar i pou pran plizyer mwan, menm enn de lannen avan ki keksoz i retourn normal. I dir, antretan, bann labank fodre ki zot kree sa kondisyon ki fer li fasil pour dimoun ganny prete larzan a en to lentere rezonnab pour envestir dan bann biznes. E la i dir i ti a kontan vwar letablisman bann pti korperativ en pe partou atraver pei. At the end of the day, mon krwar, mwan, dan sa sitiasyon ki nou ladan, bann labank i annan en devwar, lobligasyon moral anver son pep, sa bann dimoun, ek son bann kliyan, pour li kapab fer sa bann pre, sa bann loan affordable. Ou ganny ou pour konmanse 50 dimoun, i fer ou en zoli pti sonm larzan, ek 10 000 sakenn. Ou ale, ou al labank prezan, ou dir ek labank, e Labank Devlopman i welcome sa bann lide. Menm gouvernman pou ankouraze. Ou dir, nou le fer sa dan nou distrik. Kot i vin en korperativ, kot zot tou zot pou benefisye. Sa, si zot konmans fer sa, i pou anmenn zot lo en lot level apre. Ler sa in pou marse, zot pou konmans think bigger prezan. Pli zot pou war lezot keksoz ki zot kapab fer. Sekreter prensipal pour redwir lapovrete, Alvin Laurence, i dir dan sa moman difisil, kot en kantite dimoun in vwar ki zot pa pe ganny sa reveni ki zot ti abitye gannyen, sirtou dan sekter tourizm, dimoun i devret adapte avek lezot mwayen pour redwir zot depans. Nou, Seselwa, nou konnen konbyen nou bouyon bred, nou kari pile, nou fey kannel, nou bilenbi, tousala i konte dan nou lakwizin. Nou bezwen annan enn sa plant kot nou, otan ki posib, a leksepsyon nou bann dimoun ki pe viv dan bann landrwa kot i pa kapab plante. E ler nou get sa sitiasyon, nou vwar ki nou pa kapab ekspekte tou dimoun vin depandan lo bann lasistans. Dimoun i bezwen konpran, i pa posib pour li ganny tou sa ki i anvi. I kapab ganny sa ki i bezwen. Pandan sa sesyon, dimoun ki ti prezan dan lasal ti osi kapab demann kestyon e fer sizesyon lo plizyer lendistri e resours ki Seselwa ti kapab fer biznes avek. Nou zil lontan ti annan ziromon, ti anvoy balye fatak, ti anvoy pwason sale, i nepli. Mon pou al dan ekstrenm. Si demen bomaten, avek COVID ki pa ankor fini, vin en lot pandemik, e tou sa bann pei ki prodwi pour anmenn manze kot nou, i pa kapab anmennen, bato pa kapab vini, ki nou pou fer ek nou larzan? In ler pour nou vin inovater, prodikter, transformater, pour nou kapab fer nou pei pour nou. Msye Rassoul, lide kannel, siperb. Me dan lepase, in mars byen. Mon pa vwar li an se moman ki pou mars byen, akoz dan lepase ti annan bokou dimoun ki ti annan gran bout later. Ozordi zour, later pour donn Seselwa pour fer lakaz napa. Kote nou pou ganny kannel pour tire? Per Loni Adrienne ki ansarz parwas Sen Michel, i dir en tel sesyon i ava fer dimoun fer en bon refleksyon lo sirkonstans lavi. Nou'n deside fer sa rankont parski sa faz nou pe al ladan, apre COVID, otomatikman i pou annan serten problenm o nivo lasosyete, o nivo lekonomi, e nou santi ki nou bezwen prepar dimoun pour fer fas ek sa letap. E vwar ki nou kapab fer, ki bann linisyativ, ki mannyer nou kapab ed kanmarad, ki nou kapab enspir dimoun pour fer ou pa fer, pour nou kapab travers sa move tan. Mwan, lo mon kote, mon ava repran sa dan bann diferan komite, diferan group, pandan nou bann lomeli, sermon ki nou fer dan Dimans, dan nou bann rankont. Nou ava esey pas sa mesaz. Bann dimoun ki ti pe rantre lo landfill Providence pour anmas boutey PET ek lezot salte pou dezormen nepli kapab rantre dan sa landrwa. Sa i swiv bann nouvo mezir sekirite ki Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte dir i pe met an plas pour redwir bann risk aksidan lo landfill. Serten sa bann mezir in osi vin swivan en aksidan fatal boner mwan pase, ki'n kout lavi en sitwayen Malgas ki ti pe travay avek lakonpannyen Star ki zer landfill. Sa bann mezir sekirite pe osi enpoze lo landfill lo Praslin ek La Digue. Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, i dir ki depi lafen lannen pase, in konmans met an plas bann mezir pour redwir danze lo landfill Providence, avek formasyon en lekip travayer pour landfill, bann mezir ki sa lazans i dir in entansifye sa lannen. Sef Egzekitif sa lazans, Msye Flavien Joubert, i dir ki zot in osi soumet nouvo plan pour larantre bann landfill avek Lotorite Plan. Resaman, zot in osi anploy plis zofisye sekirite lo landfill. Tou bann prekosyon lo kote vizibilite dimoun ki al lo landfill, nou bezwen fer sir ki zot annan bann high visibility vest. Nou bezwen fer sir, par egzanp, nou annan radyo ki nou rode, nou annan pour kominikasyon, nou annan bann prosedir lo larantre landfill pour nou konnen lekel ki pe antre. E osi, i annan bann lezot prekosyon ki nou pe pran, par egzanp, la aktyelman, depi Mars sa lannen, si ou pou al lo landfill Providence, ou pou vwar ki napa personn pe fer scavenging lo landfill. Ti en gro problenm, e nepli annan sa lo landfill la, akoz nou'n met sekirite, e nou bezwen asire ki napa personn pe sirkile letan bann loperasyon pe ganny fer. Alor, pour nou, i en keksoz ki nou'n konmanse, e ki nou pe kontinyen amelyore anmezir nou ale, nou le ki by lafen sa lannen, nou annan nou bann prosedir ki vreman solid. Malerezman, le 4 Me ti ariv en aksidan fatal lo landfill Providence. Sa ti enplik en travayer Malgas ki ti parmi de dimoun ki ti pe travay lo enn bann gro masin apele compactor pour lakonpannyen Star Seychelles. Sa zonm ti mor en pe plis ki en semenn apre sa aksidan, e lapolis i ankor pe fer lanket pour determin sirkonstans sa aksidan. E aksidan in arive malerezman, me i en keksoz ki nou bezwen prezan akselere pour nou fer sir ki vreman nou landfill i ariv lo en nivo profesyonnel kot aksidan i minimize. E si i arive, nou dan en pozisyon pour nou kapab deal avek de fason byen. Nou rapor ki nou'n gannyen se ki ti annan en operater ki ti pe travay, pe fer konpaksyon lo en masin lo landfill, savedir pe kraz bann salte, e in ganny tape avek en lobze, en keksoz, e in raport lopital. Me lenpresyon ki nou'n gannyen se ki letan in raport lopital, i pa ti kritik, me apre son kondisyon in deteryore, e apre in ganny admit ICU, e malerezman apre in mor, si mon rapel byen, nou ti ganny konfirmasyon le 13 Me. Direkter Zeneral Star Seychelles, Msye Davis Usis, ki'n koz avek nou par telefonn, i dir ki sa Malgas ti aze 43 an, e i annan anviron 2 an depi ki i pe travay avek zot konman en mekanisyen operater. Son lanterman in fer isi menm avek laprouvasyon son fanmir. Msye Usis in osi enform nou ki fer premye fwa pandan sa 22 an ki Star Seychelles i kontrakter ki pe zer landfill Providence ki zot in rekord en aksidan fatal. Msye Joubert i osi dir ki landfill Providence aktyelman in ariv preski 20 met oter. E laba i osi annan bann trou 4 a 5 met profonder kot zot anter bann pouritir e ki kapab tre danzere si okenn dimoun i ganny aksidan kot i tonm ladan. Nou le ki nou annan prosedir ki ase solid, ki kouver tou bann laspe loperasyon landfill, pa zis viziter, me osi operater e lezot dimoun ki bezwen vin la pour fer zot louvraz toulezour. Tou bann travay ki annan pour fer avek pez salte, kolekte reveni, sa i LWMA, Me loperasyon lo landfill li menm ek masin, sa i pa nou. Tou sa bann mezir sekirite pou osi aplik pour bann landfill Praslin e La Digue ki zere par de lezot kontrakter. E Departman Lanvironnman li in anons plizyer proze ki i pe al enplimante dan kad son master plan pour zesyon salte. Sa i enkli louvertir de nouvo Redeem Centre ki pou aste e resikle bann sop in vid. Sa i parmi bann lenformasyon ki Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Msye Alain de Comarmond, ti partaz avek zournalis yer apremidi pandan konferans lapres ki Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima i fer tou le 3 mwan. Lannen pase, swivan konsiltasyon avek plizyer son bann partner, Departman Lanvironnman ti devlop en master plan pour zesyon salte. Sa i mars anliny avek zot polisi pour resikle, reservi, redwir salte. Parmi en proze pour resikle sa ki zot apel bann boutey ver oubyen sopin, parey fer pour bann boutey PET e bann kann. Pour sa, zot in met tender pour bann biznes ki enterese avek sa proze, konman bann sant Redeem lo Mahé, Praslin e La Digue, e osi de nouvo biznes ki pou kraz sa bann sopin. I deza annan en lorganizasyon non-gouvernmantal isi ki ti pe kraz sa bann boutey. Nou annan lide evantyelman servi sa materyo pour kouver landfill e osi annan lentere nivo isi lokal. Par egzanp, nou pe eksplor posibilite avek SLTA, Land Transport Agency, pour vwar si i annan posibilite even pour met sa materyo dan koltar ler zot pe fer bann sirfas lo semen. Donk, bann dernyen tranzaksyon in fini an relasyon avek tender, e la sa bann biznes ki'n successful, dan sa bann mwan ki pe vini la, zot pou konmans set up, e par egzanp, sa proze, sa biznes ki pou fer sa resiklaz, sa kraze, la i more or less ganny go ahead pour li fer vini son masin, evantyelman pour li kapab kraz sa bann boutey. So, nou pe anvizaze, posibleman ver Out, Septanm, progranm i kapab demare fully, ler le de biznes in kapab fini set up, e parey mon'n dir, sa masin in kapab ariv dan pei pour kapab fer sa bann kraze. En lot proze sete pour enstal bann bin ki ti pou servi pour klasifikasyon salte. Sa bann bin ti pou ganny enporte. Me Msye de Comarmond i dir ki aprezan zot pou donn kontra bann biznes lokal ki kapab fer sa bann bin. Trwazyenmman, i annan restriksyon lo bann sak plastik ki lo roulo ki bokou marsan i ankor pe servi, malgre en ban lo plastik dan pei. Departman Lanvironnman i dir ki zot pe ekspekte ki par Zanvye lannen prosenn, bann biznes i ava fini servi zot stok plastik e ki sa prodwi i ava sorti net an sirkilasyon. Sa menm si zot sipoze biodegradab, pou ganny ranplase par papye parmi lezot opsyon. Ler nou ti konmans sa bann restriksyon an 2017, sa bann ki nou dir biodegradab, swa i annan ki son brand i apel Oxo, Vegware, ensidswit, parey i annan bann lanmok ki ou war i met Vegware, and so on, ouswa straw menm. So, i ti en kategori ki ti ankor still ganny aksepte. Konmsi o nivo mondyal, an relasyon avek sa issue, an relasyon avek plastik. Selman gradyelman, lemonn pe dousman, dousman, pe dekouraz sa. Nasyon Ini osi pe dekouraz sa, pour dir ki phase out lo la osi, akoz i kanmenm i pran mwens letan konpare avek normal plastik, me selman still i fer menm lefe. I osi annan nouvo desizyon Konsey Minis pour enpoz en taks lo bann kann vid ki enporte dan pei apartir Zilyet sa lannen. Sa i bann kann ki lakonpannyen Seychelles Breweries i ekspekte enporte pour met serten son bann prodwi ladan. Bann lezot kann ki antre dan pei avek labwason ladan, i deza pe ganny takse. So, senpleman sa lalwa pe zis met en sistenm levy lo kann vid, ki ler i ganny zete, en dimoun i anmase, i redeem, i ganny larzan, i tourn dan sistenm. Departman Lanvironnman in osi anonse ki bann Redeem Centres i devret pe pran tou bann boutey PET, enkli plizyer ki zot pa ti pe pran avan. Sa i enkli plizyer boutey delo, sirtou bann ki pa servi avek dispenser, ki ti pe retourn dan lanvironnman. Sirtou Praslin, La Digue, i annan bokou ki al dan landfill, me nou'n kominik avek bann Redeem Centre, nou'n remind zot ki zot devret pe resevwar sa bann boutey pour evantyelman sa dimoun ganny son larzan. Ti pe koz lo bann landrwa kot ou kapab depoze, bann landrwa parey kot hypermarket, lo stand, bann landrwa kot i annan bokou konsantrasyon piblik, kot i annan bann masin, ou kapab zis vini met ladan, ou ganny en pti 25 sou, en 50 sou, i tonbe, or i annan bann diferan fason. Le problenm se ki nou pe deal zis avek bann redeem centers. Me mon krwar ler in arive pour nou konmans explore pli pre avek piblik. Kot pa zis redeem centers, me selman ou konman endividi ou annan 10, ou kapab mete lo stand ou 10, ou ganny ou larzan pour pey ou bis. Annefe, tou boutey ki annan senbol PET anba la, enkli boutey delwil vid e lezot ankor, i devret kapab retourn kot sa bann sant. Rotary Club of Victoria in fer donasyon ver bann fanmir ki'n perdi tou zot keksoz dan de dife separe resaman. Prezidan Rotary Club of Victoria, Dokter Sarka Victorova, ti fer sa prezantasyon avek Minis pour Lafanmir, Mitcy Larue, kot Family House, Bel Eau resaman. Sa kontribisyon lavaler 100 000 roupi pe al anver 21 fanmir ki'n ganny afekte. Sa bann fanmir ki'n ganny afekte avek dife in osi ganny plizyer donasyon avek bann fanmir e endividi tel ki Léonore Gilbert sorti La Louise ki'n fer en donasyon 500 roupi. We reacted almost immediately with a donation from our club to support these fire victims with 80,000 rupees for Praslin and 20,000 for the four families on Mahé. I would like to thank Rotary Club for the generosity today. As you all know, we have had 21 fire victims over the past 2 weeks. And this is very, very sad for the country. And today, your contribution from Rotary Club, again, you have shown that you can still help those victims by donating almost 100,000 rupees. E zisteman, Minis pour Lafanmir, Madanm Larue, ki ti pe koz avek 17 fanmir Praslin ki'n perdi tou zot byen dan dife ki ti arive resaman Grand Anse, apre ki ti'n remet kontribisyon ki Rotary Club of Victoria in donnen, in demann avek sa bann fanmir pour servi byen bann donasyon ki zot pe resevwar. Sa group fanmir in osi resevwar keksoz de baz avek plizyer endividi, biznes e fondasyon bann zil Sesel e travayer sa landrwa. Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, i remet donasyon sorti kot Rotary Club of Victoria avek bann ki'n ganny afekte avek sa dife. Parmi sa 17 fanmir in resevwar sakenn en voucher lavaler 5000 roupi ki zot kapab aste konmisyon, apard lalkol e sigaret, kot magazen STC. Sak zanfan in osi resevwar en lanvlop avek en pti pe plis ki 1000 roupi ladan. Minis Larue i dir lentansyon Rotary Club se pour anmenn en pe plis soutyen pour sa group fanmir. Mon lapel ankor se servi sa byen akoz i en donasyon Rotary Club ki sorti dan fon leker bann manm board. E konman Minis Lafanmir, nou osi nou promot sa lanmour, sa konpasyon, sa lapartaz, linite. E se sa ki mon kontan ki Rotary in fer sa ki'n vin devan. E byensir, i annan bokou dot. I annan bann fanmir osi ki'n donn keksoz ki mon'n met anndan, kot bann dimoun i kapab pran, met dan zot sak al avek. Sa se bann fanmir ordiner, Mahé, ki'n vini avek zot leker pour donn bann keksoz. Mon annan osi de trwazyenm az ki'n donn 500 roupi, enn La Digue ek enn Mahé, sakenn 500, dan zot pti pansyon. Sa ankor i montre ou ki degre solider, ki degre konpasyon nou bann dimoun i annan pour kanmarad. Alor sa lapel, mon krwar, mon pou dir ek bann dimoun an deor, si zot kontinyen ede, i oke, me selman mon krwar nou bann dimoun in ganny kantite, kantite atraver tou dimoun, bokou lorganizasyon, bokou dimoun dan sekter prive. E mwan konman Minis Lafanmir, mon vreman kontan lafason ki keksoz in deroule. Me pli boner dan lasemenn, travayer Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, ki baze Vallée de Mai, ti remet avek de fanmir serten lekipman elektronik. Sa i Rahim Law, ki son manman i travay Vallée de Mai, e Juliette Cedras, ki en ansyen travayer sa landrwa. Pa fini, SIF e bann travayer lo Mahé in osi aport zot sipor pour tou sa fanmir, kot zot in osi donn serten lekipman lakaz. Responsab Vallée de Mai, Marc Jean-Baptiste, i dir ki zot ti ganny lalis bann komodite de baz ki sa group dimoun ti pli bezwen, e la zot in aste. E nou, nou'n travay avek nou head office Mahé, kot nou'n travay pour nou kapab fer sir ki sa bann lekipman i ganny aste e azout avek sa ki deza la, pour nou kapab ozordi donn sa bann viktim. Francis Loze ti annan sa de mo remersiman lo lapar tou son bann koleg. Mon a dir en gro mersi pour sa bann dimoun lo dan ki travay Vallée de Mai pour fer sa donasyon. I ava en gran remersiman pour tou mon bann koleg avek mwan. Mon a dir zot en gro mersi ki zot pe fer sa ozordi. In annan plizyer endividi ki'n soutenir sa group dimoun dan sa moman difisil, parey Doris Eteve, ki'n donn landrwa reste, lenz, e osi ranmas larzan avek kliyan ki vin dan son magazen ki pou servi sa group fanmir. Madanm Eteve i dir ki koman i ti tann sa nouvel, i ti maye, e i ti fer son mye pour ariv lo Praslin, vi ki sa batiman ki sa group fanmir ti pe reste ladan, i trouve lanmenm obor son letablisman Belle Vacances. Fransman dir, letan mon ti monte, mon ti vwar sa bann zanfan, sa bann pti zanfan sirtou ki mon krwar ki zot in tromatize letan in ariv sa bann lensidan. Vreman ti mon leker ti, mon ti happy, akoz mon ti vwar zot dan pool, zot ti very happy. Anyway, annefe, konmsi mon ti a kontan konmsi tou bann lorganizasyon lo Praslin, sirtou nou dimoun Praslin, nou en pti zil ki vreman beni, ki letan in ariv sa lensidan, nou tou nou'n pare pour nou ed sa bann dimoun. Ziska menm la konmela, konmsi mon leker i fer mal, sa bann fanmir, zot pe kit mwan pour zot al dan en lot landrwa. Me anyway, nenport ki keksoz ki pou arive ankor a lavenir, mon pare pour mwan ofer mon hospitality for other people. Dapre administrater distrik Grand Anse, Moses Babe, bann viktim sa dife in ganny mete prezan dan en landrwa reste. E nou'n kapab ganny landrwa pour met zot tou. Nou, sa bann landrwa se ki annan apartman Madanm Stravens, Saint Joseph, e osi apartman Msye José Confait, Grand Anse, ki li in pran sis fanmir, e anba Madanm Stravens in pran kat fanmir, e lezot de fanmir dan emergency house Côte d'Or, e larestan zot in al kot zot paran, paran dakor pour aksepte zot. Mon le remersi tou dimoun an zeneral ki'n ede dan en fason ou en lot pour soulaz soufrans sa bann viktim. E spesyalman, mon le remersi propriyeter La Belle Vacances, Madanm Doris Eteve, e osi Madanm Godley, propriyeter Highlanders Guest House, sirtou ki'n pran senk fanmir dan zot landrwa, depi zour dife in fer, in pran ziska konmela. Alor, o fon mon leker, mon le dir zot, aksepte mon senser remersiman. Mersi zot tou. Touzour dapre Msye Babe, sa group fanmir pou osi ganny lasistans avek Proteksyon Sosyal pour pey zot akomodasyon ziska Desanm. Konsey Nasyonal pour Lazenes, li, in organiz en sesyon pour soulaz sa bann dimoun ki'n viktim sa dife Grand Anse Praslin. Bi sa sesyon ti pour montre konpasyon anver sa bann viktim ki'n perdi tou zot byen. An tou, i annan 16 fanmir ki ti ganny afekte par sa dife, ki fer en total 39 dimoun, parmi 28 adilt e 11 zanfan. Me se plito bann adilt ansanm avek zot zanfan ki ti swiv sa enn sesyon. Tou ti konmans avek refleksyon e answit Miss Beryl Dodin sorti kot SNYC ti konmans sesyon ki ti plito baze lo konpasyon. Premye aktivite, bann partisipan ti ganny demande pour ekrir sa ki zot kontan avek zot menm. Sef Egzekitif SNYC, Penny Belmont, ti prezant en pti kado avek bann zanfan. Pour sa trwa mo ki pe vini, nou valer i senplisite avek konpasyon. E ozordi nou'n vin isi Praslin pour nou osi zwenn avek sa bann fanmir ki'n pas dan kou, mon kapab dir, pour nou kapab anmenn nou soutyen, pour nou donn zot sa konpasyon, koz ek zot en pti pe, vwar ki zot bann bezwen, ki sa ki nou kapab ed zot, e osi donn zot sa souf ki zot pa tousel. E sirtou, nou annan bokou zanfan ki nou bezwen fer sir ki nou la pour zot. SNYC i pa zis en lorganizasyon ki fer aktivite pour zenn, me osi nou annan bokou lo zot well-being avek zot lasante. E ler nou koz lo senplisite, nou bezwen vwar osi ki mannyer nou kapab ed zot pour zot viv zot lavi pli senp, me at the same time annan bon konportman, bon savwar viv, e ki mannyer pour fer progre pour avanse dan lavi. Parey mon krwar tou dimoun in tande, sa group fanmir in pas dan en move karder avek sa lensidan ki'n arive. Nou bezwen mazinen osi, i pa zis la ki nou vin en sel kou nou vin ede. Nou bezwen mazin aftercare, nou bezwen mazin moral, nou bezwen rod fason konpasyon pour nou kontinyen ed sa bann zanfan ek sa fanmir pour fer ariv pli byen oubyen retourn dan zot lavi parey zot ti ete. Miss Dodin i dir ki kot SNYC, i annan en seksyon lasante e byennet ki kouver counselling e valer. E pandan sa sesyon, ansanm avek travayer sosyal, zot in koz avek zanfan e zot paran lo zot santiman e fason panse. E bann paran osi ki la i pe ekoute kwa ki zot zanfan pe pas atraver. Par egzanp, i annan zanfan ki pa dormi aswar, i annan ki plere dan lannwit, i annan ki pa pe manz byen, i annan ki petet letan mis kot lekol i koze, zot pa pe ekoute, pa pe konsantre. Pour lemoman, sa bann reaksyon i normal ki zot pe pas atraver, me pli tar, bann paran i ava obzerve pour zot kapab ganny led profesyonnel apre. I annan ki'n perdi zot pet, ki en pti pe douloure pour zot, e sa osi letan i annan sa healing therapy, ler sa zanfan i pare, li menm i kapab ganny swa son lisyen oubyen son sat ki'n perdi, e paran osi la pour obzerve, pour donn sa sipor, sa lankourazman li menm. Sa fasilitater i dir ki sesyon in deroul byen, i dir ki pa ti fasil pour fer en tel sesyon, me lenportans se ki zot in pare pour koz lo sa lensidan e sa in soulaz zot. Bann zanfan ti annan bann rev, bann keksoz ki zot in perdi, pa neseserman bann keksoz materyel ki zot in gannyen la anndan ki byen, me selman zot annan bann pti rev ki nou'n pran not, apre pli tar nou a regarde ki mannyer zot kapab gannyen. Whenever one door closes, I hope one more opens. Promise me that you'll give faith a fighting chance. And when you get the choice to sit it out or dance, I hope you dance. I hope you dance. Lasanble Nasyonal pou kontinyen zot travay demen ziska Merkredi le 10 Zen. Deba pou kontinyen lo prozedlwa Kod Sivil, pou osi annan senk mosyon. Deba lo de parmi sa senk ti'n deza konmanse dan bann sesyon avan. Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon i pe fer sesyon pour en trwazyenm semenn apartir demen 9er bomaten. I annan 21 dimoun ki ekspekte pas devan komisyon sa semenn. Mazorite ladan i bann temwen. Konsey Minis Komisyon Losean Endyen in zwenn dan en sesyon ekstraordiner atraver internet Vandredi. Delegasyon Sesel ti dirize par Anbasader Barry Faure. Pwen pli enportan sa sesyon ti larepons rezyonal fas a pandemi COVID-19. Bann manm konsey ti ganny prezante avek plan dirzans e en plan repons pour benefis bann Leta manm. Bann plan ti devlope e ganny enplimante par COI atraver rezo SEGA One Health ki kordinen par Unit Sirveyans Lasante Sekretarya Zeneral. Lazans Devlopman Franse in anons son sipor atraver en led 4.5 milyon ero e Linyon Eropeen in osi fer en nouvo kontribisyon 9.35 milyon ero avek COI. Sa bann led finansyel pou ed COI zwenn bann pwen bezwen prevansyon e kontrol bann pei manm, an partikilye livrezon bann lekipman medikal pour sa bann pei dan sa bann semenn ki pe vini. E se avek sa ke nou ariv a lafen bilten pour ozordi. Mersi pour swiv bilten, bonn kontinyasyon e pas en bon lasemenn.